Өфіле Урал Батыр эпосына арналған бірінші халықара симпозиум өтті. Сара Рәсей халықтарының мәдәни мирасы елына арналды. Қауымға. Эфирда интервью студияла Гүлсима Эштанова, программаның қонағы Башқұртстанның халық сәсәні филология фәндері докторы Розалия Султангареева. Қауымға, шулай айтып халықара ушындай сара өтіп кетті, кімдер ойыштырды, һәм нинди әзірлік іші башқарылғайын оға қарата? Ысынлапта бұл бик зур мақсатлы, зур қанатлы, һәм алдағы елдарға перспективалары анық болған башлаңғыз. Шуға күрәлі біз оны бірінші халық ара симпозиумы деп аталық. Һәм әлбетте ойыштырусы төп Башқұрт дәулет университеті, Мифтахиддин Ақмолла исемендәге педагогия университеті. Һәм ғилми тикшеренү үҙәге булараҡ асылдык. Башҡорт фольклоры буйынса ғилми тикшеренү үҙәге асылды. Ошолар беҙ ойоштороусылар һәм әлбиттә бында беҙҙең мәҙәниәт министрлығы һәм мәғариф министрлығы, фән министрлығы ла ҡатнаштылар. Ойоштороу яғынан һәм килеүселәр яғынан 5 илдән, сит илдән ҡатнашыусы юғары профессионалдар һәм илдә билдәле, Рәсәйдә билдәле, Рәсәй сит илдәрҙә билдәле ғалимдар ҡатнашты. Яғни махсуслығы шунда, улар эпос менән дә шөғөлләнәләр, билдәле ғалимдар, хеҙмәттәре бар, һәм ошо эпосты ҡанатландырыусы, яғни уның ғәмәлдәрен файдаланыу буйынса эшләгән кешеләр. Бұны әйтеп үтергә кәрәк, бұл конференцияның, бұл симпозиумның төп мақсаты ул эпосты ғәмәли файдалануға индереү, шулай бит. Дөрөҫ, һылыу, этнографик яҡтан, мифологик яҡтан, археологик яҡтан, теле йәһәтенән Урал Батыр өйрәнелә, әммә уның ғәмәли яғын, нисек уны аңларға һәм халыҡҡа ҡайтарырға, нисек уны көндәлек тормошобоҙҙа ҡулланырға. Көндәлек тормошта, мәҙәниәттә, тел йәһәтенән уҡытыуҙа, сәнғәттә, балалар баҡсаһында хатта тәрбиәләүҙә нисек файдаланырға, нисек уны ғәмәлләштерергә кешенең тормошонда, йәмғиәттең тормошонда. Бына шу яҡтан уның оригиналлығы ла һәм көсөлә ошонда булды. Ул турала Тамара Михайловна Садалова дигән бик билдәле ғалимә, Алтай Республикаһының ЮНЕСКО комитетында ул яуаплы секретарь. Һәм был бик матур һәм бик кәрәкле башланғыс махсус ғәмәлгә арналыу эпостың дигән баһа бирҙе. Әйткәндәй, кемдәр ҡатнашты? 5 сит ил ҡатнашыуға теләк белдерҙе. Бына Ҡырғыҙстандан моносологтарҙың һәм Сыңғыҙ Айтматов исемендәге академияның президенты, билдәле манассы, үҙе ҙур ғалим, бик күп әҫәрҙәр, ғилми хеҙмәттәрҙең авторы, таланталы Алымбек улы Бакчиев. Унан һуң Ҡаҙағстандан Аль-Фараби университетының профессоры, шулай уҡ билдәле ғалим, аҡынлыҡ буйынса һәм аҡындар буйынса бик күп хеҙмәттәр авторы Анарбай Булдыбаев. Унан һуң Якутстандан халыҡ ижады үҙәгенең ғилми хеҙмәткәре Наева Алевтина Ивановна Алтайҙан булды. Шулай уҡ бик ҡәҙерле ҡунаҡ һәм бик күркәм ҡунағыбыҙ, ул бөтөн Рәсәйгә, сит илдәргә ныҡ танылыу алған режиссерыбыҙ, Рәсәйҙең халыҡ артисы Борисов Андрей Савич булды. Урал Батырҙы сәхнәләштереүсе режиссер һәм Урал Батырҙы ғына түгел, ғөмүмән башҡа халыҡтарҙың да эпосын сәхнәгә сығарған билдәле сәнғәт әһелдәренең береһе. Бына был ошондай билдәле шәхестәр, эпостарҙы өйрәнеүсе ғалимдар, улар ниндәй тәҡдимдәр бәлки индергәндер, ғәмәли яҡтан эпосты нисек бөгөн файҙаланырға? Ғәмәли яҡтан, шул беҙҙең, үҙебеҙҙең, мәҫәлән, башҡорт ғалимдары Гөлнур Ҡолһарина, Гөлнур Бухарова, минең үҙемдең докладым, Нәркәс Хобетдинова, беҙ башҡорт эпосы һәм
башкорт фольклорының халыкка кайтарылу яһәтеннән төрле тармактарда эшләйбез һәм үзебезнең тәкъдимнәребез дә бар ине. Ягъни уларның тәкъдимнәре менән безнең тәкъдимнәр тап килде. Шул ук вакытта бездәге тәрәнлеккә улар игътибар иттеләр. Ягъни эпос сәсәнһеҙ яшәмәй, эпос көйһеҙ башҡарылмайынса яшәмәй һәм сәсәнлек менән ошо Урал батыр һәм башка эпостарҙы файдаланыу икеһе бер рухи ҡанат. Мәшһүр милләттең мәшһүр рухиятының ике ҡанаты. Шуға күрә ошоларҙы файдаланып белеүҙең мөмкинселектәрен, үҙенсәлектәрен бергәләп өйрәндек. Әлеге шул Беҙ үҙ йәһәтебеҙҙән Урал батыр эпосын яттан һөйләү конкурсын тәжрибә итеп тәҡдим итә алабыҙ шулай. Был бер тәжрибә Гөлсимә. Яттан һөйләү әле һинең тормошоңда милли идеологияңа, итәғәтеңә, ғаиләңде ҡорорға нинди дәрестәр, һабаҡтар биргәнен әле аңлап та бөтмәй бала. Сөнки Әммә хәтерендә ҡалдыра. Хәтерендә ҡалдыра. Теге яки был осраҡта бына ошол эпостың юлдарын ул цитата итеп килтерә ала. Дөрөҫ. Һәм берҙән ошо балалар рухлы, ныҡлы холоҡлы, иманлы, таҙа күңелле булып үҫәләр. Ишембайҙан Фаягөл Әмирханова, уҡытыусы сығыш яһаны, ул 3 Урал батыр һөйләү буйынса 3 гран-при алған балаларҙы тәрбиәләүсе һәм ошо уҡ фекерҙәрҙе ул да ҡабатланы. Һәм беҙҙең бөтөн теләгебеҙ Урал батыр эпосын 1-нсе кластан алып, урта мәктәпте бөткәнсе, артабан вуздарҙа, урта һәм профтех училищеларҙа, бигерәк тә мәҙәни учреждениеларҙа өйрәнеүҙе программа, система итеп алып барырға. Был мөмкинме? Мөмкин. Был мөмкин. Теләк бар икән, мөмкинселегебеҙ бар икән. Ул өйрәнелә бит, балалар өйрәнелә. Башҡортостандың мәҙәниәте, культураһы тигән курстар бар. Шунһыҙ булмай, хәҙер беҙ эпосты кәштәгә һалып, китапҡа һалып ҡына һаҡлайбыҙ икән, беҙ ҡыҙғанысҡа ҡаршы аяныслы яҙмыш көтә. Ул беҙҙең китабыбыҙҙы ла, беҙҙең үҙебеҙҙең милли идеологиябыҙҙы ла. Яра, яҡшы өйрәнергә мөмкин икән. Ә ниндәй предмет сиктәрендә, ниндәй дәрес сиктәрендә өйрәнергә мөмкин? Туған яҡта өйрәнеү дәрестәре? Үҙен дәрес итеп алырға кәрәк. Элек, бына күпме үҙемнең яҙып алған мәғлүмәттәрем буйынса, Сибайҙа Мөхәммәд Ғабдулла Сәйиди Әл-Бухари, Әл-Хақмари, Әл-Бөрьяни тигән беҙҙең бөйөк теологыбыҙ, дин әһеле, балаларҙы мәсеттә, шәкерттәрҙе иң тәүҙә Бисмиллаһир-рахманир-рахимдан һуң Урал батырҙы әйттереүҙән башлаған, һөйләтеүҙән башлаған. Шулай уҡ беҙҙең үҙебеҙҙең Әлшәйҙә яҙып алған мәлдәрем булды. Ошо эпосты дәрес итеп, һабаҡ итеп өйрәткәндәр балаларға. Белорет районы, Урман-Бишҡаҙаҡ районында яҙып алдым ошондой уҡ мәғлүмәтте. Абыстай үҙе балаларҙы Урал батырҙың һабаҡтарын иң төп бына шул яҡшылык нимә ул бул тип, нимә булған тип өйрәтер булған. Йәғни Урал батыр ул үҙе бер программа. Сынапта яҡшы, был программа мәктәптәрҙә өйрәтергә мөмкин, бындай тәжрибәләр бар икән, ә нимә өсөн был беҙгә кәрәк? Бындай тәжрибәнең аҙағы ниндәй булырға тейеш, һөҙөмтәһе? Һөҙөмтәһе, бына әлеге мәлдә беҙ йыш ҡабатлайбыҙ үҙ тамырын, үҙ уйын, үҙенең мәҙәниәтен һәм телен белмәгән кеше, онотҡан кеше, сайҡала ла, нимә уға тәҡдим итәләр, нимәне ялтырауыҡ итеп күрһәтәләр, шуға ылығып китә. Шуға күрә ҡыҙғанысҡа ҡаршы бик күп йәштәребеҙ, беҙҙең йәштәр генә түгел, ҡайһы бер кешеләр ҙә теләһә ниндәй секта, йәки теләһә ниндәй туҙға яҙмаған һәм башҡорттоң, ғөмүмән кешелектең тәбиғәтенә ҡаршы булған енси нәмәләрҙең, обществоларҙың һәм башҡаларына инеп китәләр. Яғни был бары тик башҡорт милли эпосы тип кенә ҡарарға түгел, ә донъяның классик ошондай әҫәр тип ҡарарға кәрәк. Һәм шул йәһәттән бөгөнгө федераль үҙәк тарафынан еткерелгән бына төп ҡиммәттәрҙе һаҡлайыҡ дигән идеологияға тап килә. Фәҡәт тап килә, йылдың үҙенә тап килә. Һәм беҙ ошо йыл менән файҙаланырға тейешбеҙ. Сөнки бына ошо Урал батырын үҙен белдиһә, үҙенең эпосын милләт белдиһә, ул бик көслө буласаҡ, бик рухлы, бик ойошҡан буласаҡ. Ул үҙенә күрә хатта башҡортҡа башҡортлоҡто белдереү өсөн тест булырға тейеш Урал батыр эпосын. Беләһеңме һин, юҡмы?
Бына ошондой югарылыкка без күтәрелһәк, ер-һыу, табигатыбыз, ямгыятыбыз, милләт аралар, башка милләттәр арасында яшәүбез, бер төп булып яшәүбез күпкә көсәясәк. Гомумән, Уралбатырда сынапта унда күтәрелгән проблемалар, яхшылык һәм яманлык көрәше һәм башка темалар, улар һәрбер халык өчен хас, шуның өчен дә ул дөньяның билдәле асыл гәүһәрләренең берсе дип әйтергә мөмкин. Сынапта буны тормышка ашырырга мөмкин, әгәр дә Уралбатырды ентекле белгән укытучылар һәм галимнар булһа. Буны әйттегез, моносологтар, моноссылар билдәле дип. Буны безнең үзебезнең филологияла билдәле ошондой Уралбатыр эпосын өйрәнүчләр бармы? Ундай мәктәп бармы гомумән? Кылганса каршы югары фикерле, зур масштаблы фикерле галимебез Әхмәт агай китеп барды. Махсус Уралбатырда өйрәнеп, уның поэтикаһын өйрәнгән һәм китап сыгарган Гөлнар Юлдыбаева китеп барды. Әмма мәктәп, Уралбатырда өйрәнү мәктәбе, гыйльми асу галимнәребез әлбиттә бар. Ул Кирәй Мәргән хезмәттәре, Харисов хезмәттәре, Сагитов Мөхтәр Сагитов хезмәттәре, Фәнүзә Надыршина, Нур Талипович Зарипов һәм әлеге мәлдә безнең вакытта без фольклорчылар, мәсәлән, 3-4 бөртек булган хәлдә лә безнең уны өйрәнү дәвам итәсәк. Философик яктан уны Зөһрә Рәхмәтуллина, Закириян Әминев, Дамир Валеев матур фикерләрен әйтте һәм уның күп фикергә ул тулгау булды, хатта калган галимнәргә. Шумер, Вавилон фильм мифология менә уртаклыктарды иң беренчеләрдән булып ул әйтте. Шулай ук Салават Галлямовтың эшләре үзләренә тора. Ягъни Уралбатыр сынапта бындай тәҗрибәбез бар берәң. Әмма бүгенге яшьләргә уны өйрәтер өчен шул максаттан да башка дәүләт педагогия университетында халык иҗады үзәге асылдыла. Шөкрана. Димәк, буласак бындай студентларыбыз, өйрәнүче буласак галимнарыбыз үстерергә мөмкин. Әйткәнең килгән. Юма көндә әйтелгән күп бик зур матур максаттар куябыз, теләктәребез. Шөкер тормышка ашын. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн, ысынлап уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп беҙҙең студияла Башҡортостандың халыҡ сәсәне филология фәндәре докторы Розалия Солтангәрәева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, һау булығыҙ.